Pini arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lasi non birta thepi lang pon sinang. Raki ahormu pen pen inut abangphu Khatkhati raikom saiki rideng kachingnang. Sangpi Kungri Terangpi kedamtang Durmi arni hem pen parplot pen hem chevangvedet ajok pensi ahem asor atum ke manghu raphrong asonsi dolo. Lakha sirkep Amreng MC constituency keparlo pon Arnam Teplong along rat atum pen CM Doctor Tuliram Ronghang chingki chingvai amei mesen pen pachun pon. Kans Resort ahem along pen Ashok Gupta damde tik ke kachesong sebe ingtonte pusi kachesong atum pen sodak pen pachini pon. Pli MAC constituency keparlo pon Kiling Rongpam pathu aklam along CM Doctor Tuliram Ronghang pen rat atum chingki chingvai amei padodamdedet ajoksi rat atum pen ningduk paklang renti. Non birta puthot angton pen lang pon sinang. Matijong niphai nerkep arni Khatkhati Police Station keparlo pon Karagaon Balijan atovar along raikom saikhi atum pen keton kelang kiri kekuru asai keklembom apor ahut ihum auto NL07F9232 along kiri kekuru asai dengdunlo. Lapen labangso auto along kachethapdun amate passenger along pen semi sabon hom an longponlo. Lapen labangso sabon hom along semi raki ahormu mate drugs 29.490 gram an longponlo. Labangso raki ahormu pen kachenangchek abangphu Chamapur, Nagaon District asor pusi pangthekpon. Raikom saikhi atum pen chepredeng ponsi, PS a case pabon ponsi, karju pathek tor asai semi klempon bomlo. Lakha ingkoi ra isi Borjan MAC constituency keparlo pon Hidipi Hemai Vuthung Rongpi arong amekar Welson Rongpi achor sangpi Kungri Terangpi kedamtang Durmi arni pen hem pen parplot pen pini anta hem nangchevangvedetlo. Laso ajok pen ahem asor atum ke manghu phrong asonsi dolo. Donrap jirpo jirpi lapen rongber dongthak anta chibirta laplo. Bonsemi sangpi Kungri Terangpi aphan ke chetheklongledetlo. Alanglitum chepachor pelaki pining an aningkan dotanglo lapen osomar anta bangphli an chepathiponlo. Alanglitum angbong kachebhong kachingchek thangnat ta ave. Bonsemi kopi koson pen lone hem pen barjui amat pini anta hem nangcheleledetlo. Lasi lapunat osomar atum abangke mekkri meklang apai aphan chingtungsi chechak raphronglo. Lasi nahok le dodam semi hem kechevangji aphansi ahem asor atum pen choningri pon. Lapen sangpi Kungri Terangpi aphan majok le theklong pu puvoiphit sitame. Lasi sangpi Kungri Terangpi aphan majok le theklong pu sitame 8135076602 along birta vektha pusi ahem asor atum pen choningri pon. Hidipi pen Sarpinpo Tisso, Karbi Longri Abirta. Wilson Rongpi, ipiso kangbo, Morbar ni pen pinan Morbar hem tadi. Lasi nahok de do sitame sengmer apai hem vang osomar ta bikrai lang jo. Osomar ta chothekthe junthekthe detlo. Nahok de do, nahok de dam sitame hem chevang non. Kai teng, kai mang de, chokle mang, chodam mang, nangthengthelo, nangchokchelo, nangpupelo. Lahai nanggon ati malong, malong si kedun rumah. Neke hala ano pek long si kedun rumah, mate malong si kedun rumah. Netum ke nangridun thekthedetlo, nangpangthekdun thekthedetlo. Osomar abang ko, aphai abang ko ante? Osomar bangphli. Labang akleng si la Sengmir lo. Jurmilin. Bang ko ho di pura Serlin. Nangtum ningkan ko-an lo kacheran long le? Chelangtang he. Pining pen, ningkan krepho bak ta susilo. 2010 pen pining an 2025 an lo. Pini hem pen kedam ahut kethekdun long mate pu, lahai atum ma? Kethekdun long abang ke je bojar ni neta dolo amatsi nephan ta nangki kangke neta nangki ke amatsi aphi aphi dunlo amatsi hemsi dopon pu ya lo. Amatsi hala ke kadun rap apinso aphan ta chini lorledetlo. Nanglitum kedamtang lapuson chebong chengchek lapuson ke ave? Lapuson ke ave. Ini pu chebong pasai puso abang ke dolo. Seta to kedo he, seta non laso angbong an ke kachebong kethek-un-e. Chebong thek-un-e, chebong chengchek ke ave. Singmir apa, nahok do, nahok le dam seta, hem eri chevang ho, nang ta, nangsomar bikrai lang, nangsomar aphan chingso nangpo. Neta nang ke kesarpi abotol lo po. Ehem eri chevang ho, ehem nang taring tar an ta chepame na. Pon vang ho, nahok le do, nahok le dam seta. Lapu kalilo, osomar aphan Jinso kangki mana. Dai ta ne si e apok ami apok alang te kelanglo, lapu kalilo, nahok le do, nahok le dam sita vang-o. E nangchokchelo, nangthengthelo. E hako ateng hako amang ason choklem nang chodam ana. Nang le lapulo pulote kopusi ingtung kedo thek alang. Nangsomar aphan chinso kangki pu he. Ko-an lone osomar atum anivang kachiru, anivang kahala. Pusi nang nangning kering melo ma. Nang ta lason chomatha nangnelo bong vang-o, ehem erit i tangdet ke apot bang ino bo. E nangchok ta nangchokchelo, nangtheng ta nangthengthelo. Lasi vang-o, nahok le do, nahok le dam tame vang ino. Jok te nangpu abang avelo, ipurijar, ipa, ipo atum anta arnisi heta vanglo. Pot vang-o, nahok le do, nahok le dam sita vangno. E hako ateng hako amang ason nangpu ta nangpupelo, choklem anang chodam anang vang-o, kecho kejun hanti ta dolo, ja ta dolo, biritbit ta dolo. Pot vang-o, nahok le do sita me, jok te nangpu abang avelo. Dak ke nangtum si choboche nangpo, choingtung nangpo. Nangtum jongsi lapu dinghak pulote kopu lonte ne kedo thek alang. Lasi nangpupelo bong, nahok le do, nahok le dam sita. Nangtum son chomatha, nangpu ta nangpu abang ta avelo, ajat ta nangpu abang avelo, nahok le do, nahok le dam sita vang ino. Rongpi arong. Rongpi arong. Nangtu, Longso Rongpi arong. Oh. Pini pen ni ko-an lo ketheklongle hem kevangve? Pini ateng ke muk pen kethan hoptai si ni dolo. Ta long nep thekthedetlo. Oh. Mane kekadun pusitame nepdun thekthedetlo. Bang nangtong idun ne apinso mata nep thek ta thekthedetlo. Tame osomar aphan than kang abang ke senior nangpidunji puya lo mati. Oh, puya si ne abang ke hem chevang pubom puya lo. Amatsi ako osomar aphan than kang thulo, piso pangri kam isi dunji pusi than kang lo. Amatsi ne ta hadak si kam rapdunji apot amatsi ne ta, oh, hadak kam parapdun nang, ajat nang pu amatsi ne hoptai si an abang ke ne ta chiridundedetlo. Amatsi hadak neli ong atum along ta chiridamlo, hadak doma puta avedetlo. Ako Dillai ta damlo, neli korpi ta ma ta damlaplo, hadak ta ave pulo. Lasi laso kachiridam pen ta avelo, anke phone ta SIM pini an ta ave, a number abang dolaplo. A number ta nangthanpo 8638960429. Labang ke Jio SIM lo, Airtel abang ke 6900911783 lo labang ke. Labang ke la aphrang otver a SIM lo. Amatsi la Jio SIM ta ave, laso SIM ta ave. Ante missing complaint ason police atum aphan pidamlo ma? Oh, pilo, pini si pidamlo. Oh. Chingtung, hala niti ta apok keso vang sera, Chingtung, nimu ta nangchingtung duk pon tu ha. Chiru loklo. Okay. Chiru loklo niti atum ta. Vang sera. Sera apa? Sera apa? Chechini ma nangpai penasi damjilo? Chechini. Nane. Nane dam hem hangverek lo dei. Nang ko-an class lo charli ke? KG2 wala. KG2 wala dei. Gunesa, Genete mene Serlin mene, Jermilin. Genete Mira mene Sengmi. Karbi Anglong arat atum kesung keboi alam kechini pame pen lapen labangso kesung pen epajok ponji aphan pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen patirpi ponsi Karbi Anglong angkang along kedo phrekjam a constituency along pen semi rat atum pen chingki chingvai amei semi pir pon bomlo. Lapuson thakthak si Nijang Karbi Anglong lakha sirkep Amreng MC constituency keparlo pon Arnam Teplong along pen semi CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen ke rat atum pen chingki chingvai amei semi pede pon. Labangso amei along pen semi MP Amarsing Tisso, KAAC Deputy Speaker Avijit Kro, MLA Rupsing Teron, EM Surjya Rongphar, MAC Headsing Rongphar, MP abarim Horensing Bey, Board Chairman, VDC Chairman pen chenglok SGB, GB lapen rong arat atum ta chetongdun. Labangso amei along alhiman pen chetongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen sitame Karbi Anglong angkang along ason ason kachingthur asai mo keklem kedam aputhak sitame rat athengno than pajirmi pon. Lapen ke, lapen prapjin pen Arnam Teplong ahavar along sitame ason ason kachingthur asai mo sitame klem ponpo pusi CEM Dr. Tuliram Ronghang pen lamchak chechak pon. Kheroni pen Tenzing Ingti, Karbi Longri Abirta. Pining phong phli bikok, phong phli bikok lo, ta kopi along non pura dode lang. Abang ke bipo, netum nokol next bipo. Lasi netum chingvai po dak local MAC pen chenglok, mate dak arat atum pen chingvai po, netum nokol dak interaction program ta bipo ji phan bori po. Sir, nangli kipu, Sixth Schedule, special TET aphan advertisement, laso advertisement pipo, non la process bomlo. Lasi hadak pen state government pen a-clearance de, lake central government pensi tangka nangloji. Nanglo pen state government ni. Itum Karbi Anglong Autonomous Council pen jitu keklem nangji laso asai angdeng ke itum klem-etlo. Lasi ladak pen prapjin ke non Chief Minister ta vangji. Hala Arun Barim Chingrum Amei along kachetongji. Laso nangtum. Lapen sir, pini ladak kopi pisi kethan lahai ke mo nanglitum theklonglo, dak ke tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, longle patta pen chenglok, rong kerset pen chenglok, lahai school akejoi pen, school kacharli atum aphan, recognized venture school atum aphan tame kitap kejoi lahai kipi kepijoi pen chenglok, lahai tame itum Karbi Anglong Autonomous Council pen klem. Sir, kejutsi labangso ajai me kedeng lake, CEM sir along pen de, Jirsong Tisso tangka vansi laso program kedeng puta penang kachethan do. Tangka pilo de, council pensi kevan lake, council pensi kevan lake. Mane jongjong man pipe lake jong ta. Lahai ke kachobai lake mane, non mane kaningje ta do tahai lo he. La kachetonte anuttin ta do mati. Lasi nangtum la report tanglo mata chetonte si la bong pharta kongrem. Mala ta kachetonte dokok tahai la mane. Cholo, dak local MAC mate EM. A-ok renglo dak to, a-ok renglo dak. Lasi mo, a-ok mesen along te ko nangtum dupo bang. Kan resource ahem aphan sitame medu palongji aphan pusi lease pen inut keche aso aphan Ashok Gupta aphansi piponlo. Bonta me Ashok Gupta abang kacheplang ketang nakpik ajok pensi Assam Hills Small Industry Corporations KANS atum aphan medu pipe pin pensi ko-an aningkan pen si kan resource ahem chephempu pensi ale sitame che-enbomlo. Laso aputhak sitame lapu anat KANS atum penta chingki chingvai ponponsi Ashok Gupta aphan puthot labangso a-lease pen sitame ingthan ponpetlo. Lapen ke KANS atum pen sitame Ashok Gupta aphan labangso KANS resort ahem pen kepadamji mate pachethrekji aphan sitame batai batai pachinilo. Bonsitame KANS atum pen batai batai pachinidet aphi sitame Ashok Gupta abang labangso KANS resort pen ale kedopik ajok pensi chethrekredetlo. Sai jokje pen Ashok Gupta aphan KANS resort ahem pen pachethrekvekji aphan pusi KANS atum pen sitame Jangmi niphai nerkep arni pen ke KANS resort asai hem along kachesong asai sitame dengponlo. Lapen ke KANS resort ahem along pen Ashok Gupta abang damde tik ke labangso kachesong sitame ingtonponpelo pusi KANS MD Dhonsing Lekthe pen pachinipon. আজি ধৰ্ণা ল'বলগীয়া হৈছে, নিজৰ ঘৰৰ, নিজৰ সম্পত্তি, মানে চৰকাৰৰ ঘৰৰ সম্পত্তিবিলাক আমি আজি ধৰ্ণা ল'ব লগা হৈছে। তাৰ কাৰণ হৈছে যে অশোক গুপ্ত বোলা মানুহ এজন আছে, তাৰ লগতে আমি 2017ত, ডিচেম্বৰ মাহতে আমি এগ্ৰিমেণ্ট হৈছে 10 বছৰৰ কাৰণে। যোৱা 10 বছৰৰ 2018ৰ পৰা 2022লৈকে তেখেতে আমাক কোনো না হিচাপ দিছে, না আমাক ৰেণ্ট দিছে। সেইটো, লাষ্টত আমি বৰ্ডে এইটো ডিচিশ্যন ল'লে যে যিহেতু মানুহটো যোৱা 5 বছৰে একোৱেই দিয়া নাই, আমাক একোৱেই কৰা নাই, গতিকে বৰ্ডে 2022ত ডিচেম্বৰ মাহতে ডিচিশ্যন ল'লে যে এইটো আমি এগ্ৰিমেণ্টটো ৰিভিউ আৰু কেঞ্চেল কৰা হৈছে। ৰিভিউ আৰু কেঞ্চেল কৰা হৈছে। একৰ্ডিংলি আমি কেঞ্চেলেশ্যন নটিচো দিয়া হৈছে। 2023 চনৰ জানুৱাৰী মাহত দিয়া হৈছে। তাৰপিছত সেই কেঞ্চেল নটিচ পোৱাৰ পিছত অশোক গুপ্তই হাইকোৰ্টত গৈছে। যোৱাৰ পিছত তাত ষ্টে অৰ্ডাৰ দিলে। সেই ষ্টে অৰ্ডাৰ লৈ পেলাই আমাৰ যিটো প্ৰপাৰ্টি সি মানে চলাই আছে, হোটেলৰ প্ৰপাৰ্টি চলাই আছে। তাৰপিছত তাতে তিনিবাৰমান হিয়াৰিং হোৱাৰ পিছত অৱশেষত 2024, 22 এপ্ৰিল সেইদিনা জাজমেণ্ট এটা ওলালে, ইণ্টাৰিম জাজমেণ্ট ওলালে। সেই জাজমেণ্টত কি ক'লে, হাইকোৰ্টে কি ক'লে, যিটো ক্লজ নম্বৰ 15 আছে আমাৰ এগ্ৰিমেণ্টৰ মতে, সেই এগ্ৰিমেণ্টৰ মতে কৰ্পৰেশ্যনে ৰাইট আছে। আৰু সেইটো কাৰণে হাইকোৰ্টে আমি যিটো কেঞ্চেলেশ্যন নটিচ দিয়া হৈছে, সেইটো জাষ্টিফাইড কৰিছে। কিন্তু মানুহজনক ইয়াৰ পৰা এভিকশ্যন কৰিবলৈ হ'লে আইনমতে যাব লাগে বুলি কোৱা হৈছে। সেই মৰ্মে আমাৰ ছিনিয়ৰ এডভকেটবিলাকে ছাজেশ্যন দিয়া হৈছে যে এতিয়া ষ্টেট অফিচাৰ এজন এপইণ্টমেণ্ট দিব লাগে তাৰ কাৰণে। State officer দিব লাগে মানে ক'ৰ পৰা দিব লাগে? মানে Assam public premises, illegal of unauthorized occupant, 1971, Act number 4(3) মতে দিয়া হৈছে আৰু under section 4 মতে ষ্টেট অফিচাৰে এই show cause notice serve কৰা হৈছে। চাৰ্ভ কৰাৰ আজি DC মেমৰ পৰা এই যোৱা 19 মাৰ্চ তাৰিখে show cause notice serve কৰা হৈছে। তাৰপাছতে এতিয়া জানিব পাৰিছোঁ যে show cause reply দিয়া হৈছে। কিন্তু শ্ব' কজৰ কি ৰিপ্লাইটো কি লিখিছে, কি লিখা নাই, আমি তাত চাবলৈ নাই। কাৰণ 2022 চনত ডিচেম্বৰ মাহতে বৰ্ডে অলৰেডি এগ্ৰিমেণ্টটো কেঞ্চেল কৰা হৈ গ'ল। গতিকে ইয়াৰ পিছত কি লিখিছে কি নাই আমি চাবলৈ নাই। গতিকে এতিয়া এই যিটো ৰিপ্লাই দিছে, সেইটোতো আমাৰ একচেপ্ট কৰিব নোৱাৰে। আৰু আজি যিটো আমি ধৰ্ণা লৈছোঁ, যে এই মানুহজনে আগতকৈ সি নিজৰ সম্পত্তি বুলি ভাবি পেলাই আজিলৈকে এৰা নাই। আৰু সেইবিলাক কাগজ পোৱাৰ পিছত তেখেতে নিজেই এৰি যাব লাগে, যে এজনে কৰ্পৰেশ্যন প্ৰপাৰ্টি হয়, গভৰ্ণমেণ্ট প্ৰপাৰ্টি হয়, ইয়াৰ পাব্লিক প্ৰপাৰ্টি হয়, সেইটো এৰি যাব লাগিছিলে। কিন্তু দেখিছে আছে, গতিকে তাৰ বেকগ্ৰাউণ্ডত কোন আছে আমি নাজানো। কিন্তু এজন বাহিৰৰ পৰা আহি আমাৰ ইয়াতে যে ইমানখিনি কাম কৰিলে। Karbi Anglong arat atum kesung kepoi alam kechini pameji aphan pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen MAC constituency along pen semi rat atum pen chingki chingvai amei semi pidoponlo. Lason sejang Karbi Anglong lakha throksi Kopili MAC constituency keparlopon Kiling Rong apam pathu aklam along pen semi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen rat atum chingki chingvai amei pidoponji aphansi pandal ahem semi kimrangponlo. Bonsemi batai batai arni kelar ajok pensi non aphi abangke labangso adim along abangke rat atum pen chingki chingvai amei pidoponpelo pusi non aphi ke lam semi longthuronglo. Laso ajok pen labangso havar arat atum semi ningduk chepaklangponlo. Lapen jongsi labangso havar along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen rat atum chingki chingvai amei pidoponpelo pulo tangte labangso kekim kerang ahem semi prapjin pen nangchipilap nangpo. Athe non labangso ahem kekim kerangpon along pensi arnivangsi klimsomar atum abangke angsong karlu pen kejui asonsi nangmandetlo. Lasi labangso ajok pen mo osomar atum ta kopine kesung nangdokokpo. Amreng ahavar along abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen rat atum chingki chingvai amei semi pelong ni semi pidopon thek. Tangte Kopili along abangke kopi pusi padopon thekthelo pusi rong arat atum pen ta ning kangsamsi paklangpon. Jengkha pen Tenzing Ingti, Karbi Longri Abirta. Si la-an an ajuar ni vangpo. CEM, EM vangpo. Kuat tokon ni ta vangpo pusi netum abang kadokave ta, sarpimar adet ta ning arong phru le he, chehok le he. Amatsi netum abang ke lahai ahem kekim kerang ko-an ne ta non tangdir lo mati, amatsi lasi netum abang ke sarpimar adet ta thenglang milang tington nangji pusi netum abang ke arong pen sarpimar pen thumlo. Thenglang anta netum thumlir, roilir si dak thir alongsi netum pangsom tan mati yo, non ta ju la bidup lo ga yo, amatsi pangsom tanlo. Non abang ke ajuar ni ba terek bom, terek bom, morui po bom, morui, morui, morui pu an ma yo non abang ke. Oi, jur abang, bang velo ta hu. Ha puna nat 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 si bang laso program terek thak ta hu, pon jet ta hu ta. Wajar lason si akat di long he. Mana netum abang ke oi hui lo. Ran ya sa ka dusok he. Mana netum along kerthe, dia lom ta si, yam yam tum ta, na nangchongthui meme ya. Nangchongthui dia ta som da mang ya dak ke. Bang arleng arnam pasang te kadokave ta pupel pusi dak program biji pule pa-an ahem ari kekim kethui le thir adang di an ta kim det an le no an ta vangvedet ma pu bang nang Karbi an si netum ma kethan si diar yak en lo. Non bang hai di bang hai vangvedet ta hu. Puson si. Atu thulang ma koson ma pusi netum bang ni oi poi le yo. Non nanglitum labangso interaction program apharman theng lang kiri ni ko-an si chepamam lo nanglitum? Netum ke lake chepamam, thingroi ahisap dolo, theng lo han kiri. Bala. Thingroi chepamam dolo. Chepamam dolo, arnisi ba delong pen, mati. Pen, thingroi dolang, kethum dolang, kevan dolang, dak ke bang tong dolo. Ahin pen dala, chepaduk un lo. Lo nai ta ho, han nai ta ho, theng nai ta ho, pu. Ne dak ajuar katerek katerek the an, katerek pen an pu mati bang, non bang, oh, bang velo. Kutong si kadulong pu ye ye, mat kerak tu meme ya kadulong ni oi lak lo. Mat koson ma, EM atum ta, Lapu-an si iton tok pene pejan en aleng pare kini dele. Ke non nanglitum ahin pen labangso program bivek nangji pu tong choningri ma, mate bi nang, bi longlelo pu tong choningripo? Netum ateng pute hasu peta lamchak kejutang det ke. Nang bivek te. Bi ke bi nang. Netum det te. Jat ke. Alam an ke. An ne jutang tu mat lo. La area an ke. Katu peta an long ke bang avelo. Kaprek kaprek abang. Tokon lo ada CM nangpilut thot. Bang, bang tu kita jat he. Pini abirta apung ke la-ansi kangton pon-iklo, lasi dome thame kardom.